Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aw laˇ sheh leh shiˍ paˍ iˉ, neˇ yehˬ seˍ diˇ naˍ teˇ hkanˍ zaˇ yaˇ tiˉ a taˍ taˍ iˉ leh hkiˇ neˇ yaˇ taˇ maˇ Yeˍsuˆ dawˇ nyi htaˇ yeˬ mvuhˇ diˇ. Tawˇ nehˬ hkeh piˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ tawˇ nehˬ tiˉ yehˬ hpu, tawˇ nehˬ awˬ miˬ sheˍ naˍ gaˇ maˇ. Chi mvuhˇ miˬ hpu lo tawˇ nehˬ caˇ k'o, chi mvuhˇ miˬ miˬ nyi yehˬ suhˍ daꞈ. Tawˇ nehˬ hkeh piˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ tawˇ nehˬ tiˉ yehˬ hpu, tawˇ nehˬ awˬ miˬ sheˍ naˍ gaˇ maˇ. Chi mvuhˇ miˬ hpu lo tawˇ nehˬ caˇ k'o, chi mvuhˇ miˬ miˬ nyi yehˬ suhˍ daꞈ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma chiˇ mvuh mvuhˇ peꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh daˇ leh, bon lawˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn htaꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nyi hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ maˇ shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te leh, ngaˬ hui shaw chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'o tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kaˇ taˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan le piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ ka ve Teˇ ha teˇ chi pawˆ ve chiˇ mvuh ve awˬ tawehˉ te, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ pehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ cawˬ daꞈ taˍ yeˬ chehˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 7, dawˬ loꞈ loꞈ k'o a tuˬ yoˬ, G'uiˬsha k'awꞈ mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaˇ htawˇ lo tawˇ hkawˇ hpfuhˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 44. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 23, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve taˇ tuˬ leh chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 103, nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ ma meh jaˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ pehˇ g'aꞈ aꞈ kehˉ meh jaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, ngaˬ chaw awˬ g'aˇ shehˉ paˍ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. 111 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 10, cuˇ yiˍ g'a kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh-oˬ. 106 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ pehˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. ဆွေကြားချက် ငါတို့သည် အပြစ် စစ်ဆင်သည် ခရစ်တော်သည် ငါတို့အတွက်ကြောင့် အသေခံတော်မူသည်ကို ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ကို အပြစ်များ လွှတ်တော်မူသည်။ ငါတို့အား သေစားစွာ ပြုတော်မူ၏။ ရောမ အခန်းကြီး 5 အငယ် 13။ 181 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ gu ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve na lawˉ pon. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh naˍ baˆ 416. 416. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha tawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai laˇ ve na shehˉ ve leh laˬ sawˉ ve. Venˇ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ, hteˇ cawˇ ve hkawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ pon g'a nuˇ jaˇ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, naˆ hoꞈ jaˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ceh tiˉ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ bon ve k'o, ngaˬ awˬ pon a ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve pa taw co ha maˇ shawˉ gaˇ. Hk'aˬ hpehꞈ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ bon ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve pa taw co ha maˇ shawˉ gaˇ. Hk'aˬ hpehꞈ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ hpehꞈ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi suhˍ iˉ co caˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hkui paˇ lo a hk'e le laˬ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, i jaˇ yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, taˇ tuˬ geh teˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. A poˍ hk'ai ve Caˍ hpaˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, liꞈ henˇ gaˇ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ leh, yawˇ hk'e oˇ paˆ teˇ veuˇ lo cawˬ ve saˍ lonˉ geh k'ai leh, yawˇ liꞈ henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ ca na nyi ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ saˍ lonˉ geh gaˬ leh, saˍ lonˉ chi yawˇ htaꞈ hk'a leh chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ shehˆ nyi peuˬ taˉ k'o, ngaˬ geh laˬ leh liꞈ k'awꞈ henˇ laˇ tehꞈ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi dawˇ ve naˉ, a ma te shaˍ lonˉ meh ngaˬ liꞈ henˇ gaˇ leh, yawˇ geh k'ai ve kaꞈ yawˇ meh ngaˬ lo aˉ hk'aw k'oꞈ e tcuh laˇ ve le tehꞈ, yawˇ dawˇ dawˇ leh hk'e te k'oꞈ e ve ceˇ. Yawˇ k'oꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'uiˬ po teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Yawˇ te toˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'uiˬ po oˇ ve htaꞈ hk'a leh duˇ shawˍ baˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ taw teˇ taw k'awꞈ k'oꞈ e leh, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo naˍ kuˇ k'aˉ shawehˍ lawehˇ te yaꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo cawˬ ve suhˆ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh tawˆ kaˉ leh k'oꞈ e ve ceˇ. Hk'e te k'oꞈ e k'oꞈ e k'oꞈ e leh, teˇ taw lo gaˬ leh yawˇ huiˍ jaˇ leh g'aˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬ po oˇ ve chi feˍ la paˇ neˇ ve htaꞈ, feˍ la paˇ neˇ ve g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ hpeˆ dawˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo k'awꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve g'uiˬ po lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˆ ehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve nawˉ po lonˉ awˬ hk'aw lo yuˬ kaˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh, shehˆ nyi chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ shaˍ lonˉ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, shaˍ lonˉ geh k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Shaˍ lonˉ chi kaꞈ a jaˇ naˉ, yaˇ paˍ ehˉ chi a ma te shehˆ nyi gaˬ k'o suh tuˬ tehꞈ, yawˇ shiˍ leh k'oꞈ e tcuh kaꞈ yawˇ maˇ suh leh, ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve chi yawˇ kaꞈ a jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Nawˬ a ma te leh chaw k'awꞈ gaˬ la ve le tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaˍ lonˉ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ chi liꞈ htaꞈ k'awꞈ henˇ k'ai taˉ ve ceˇ. A poˍ ehˉ lehˬ chi hk'e ma teˇ yoˬ. A poˍ ehˉ chi htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ga piˇ taˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a ponˬ puiˉ a lawˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ca lawˇ. Hello. Awˉ lawˉ peu-eˬ G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi k'aw jaw chaw teˇ maˬ htaꞈ g'a huˉ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve tcuhˉ kaꞈ maˇ dawˇ a le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve, shaꞈ pa taw leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw g'a te ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. K'awꞈ jaˇ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˇ ve shaꞈ ma htaꞈ taˍ leh gaˬ laˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ g'aˇ le le leh laiˉ hk'oˆ lo meuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawˉ peu awˬ bon awˬ hkawˇ yaw ve geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ g'a shaˍ. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˍ piˇ ve, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ nawˇ laˇ-oˆ. Suhˉ veˆ hk'a shuˍ nawˬ hui maˇ huiˍ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nawˇ laˇ-oˆ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ laˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ te leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ chi ve aˬ ma pa taw leh g'a bvuhꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ leh, aˬ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn peuˬ ngeh chaweh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Bvuhꞈ pa leh Zeˍhpaˍniˆ hpehꞈ leh, bvuhꞈ ve awˬ ti lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, bvuhꞈ ve awˬ hk'awꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, BC 640 leh 620 awˬ paˇ awˬ kui lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh g'a bvuhꞈ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇshiˆ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, hk'e k'o, ngaˬ chi ngaˬ puiˉ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ biˇ la ve, hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan te la ve, awˬ ceuˬ suh teˇ hpaˍ maˇ jaˇ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bvuhꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ laˇ-oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ lawn te ve awˬ hk'aw yaꞈ puiˉ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha Zeˍhpaˍniˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tcuh yaˍ tuˬ ve awˬ nyi maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh yawˇ ve hkui paˇ lo k'awꞈ la tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo na nyi hkawˇ teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ leuˆ k'ai chehˇ ve laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hawˉ lo awˬ lawn teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ nawˇ laˬ-oꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˇ laˬ-oꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw leh nawˇ laˬ-oꞈ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chehˇ ve henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ ve, miˬguiˬ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ henˇ chehˇ ve, bon kaˇ shiˉ kanˉ te hpaˍ cawˬ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˇ laˬ-oꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ mehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ g'a. Chi hk'a shuˍ-oˬ, co ha hpawˇ lo zuhꞈ mehˍ chehˇ ve chaw hui yoˬ k'o kaꞈ, yawˇ ve co ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ g'a ce. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo teꞈ la nawˇ la uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a veuꞈ deh cawˇ ve le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chi g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo zuhꞈ mehˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˆ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve nyi ma a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˇ laˬ k'oˆ ve lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn peuˬ awˬ lawn ehˉ hk'aw teˇ maˬ le. Bon g'a lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ shaˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ puiˉ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, ngeh chi ve awˬ hk'aw, a poˍ ehˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai shaˍ le. Teˇ pawˆ htaˇ, venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ce. Yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa awˬ e hui lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw leh, caˇ tuˬ ceh g'a caˇ tuˬ kaꞈ teˇ nyi oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ ce. Veuꞈ ve k'aˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ le. Hkawˇ nuˆ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ le. Veuꞈ ve k'o, shu law shuˍ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a veuꞈ. Hk'e ceh ceh haˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ leh, yehˬ miˉ ehˉ htaꞈ hpaw leh, co paˇ lo shaˍ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˆ teuˉ nyi a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ce. Mehˆ teuˉ te leh nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ oˇ hk'e te nyi leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve ce yawˇ le. Hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ tcuhˉ tuˬ ve hkuiˉ nuˆ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ awˬ bon te leh hkuiˉ nuˆ teˇ ceh tcuhˉ piˇ laˇ-oˆ neˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ bon lawˬ ve maˇ maw maw gaˬ leh awˬ hk'e a yawˇ nyi chehˇ ve oˇ ve a co yaꞈ k'aw lo laˬ chehˇ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ chi g'a mawˬ ve ce k'oˆ ve. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ g'a mawˬ leh, yaˇ paˍ oˇ hk'e te nyi chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaˇ paˍ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ meh aˬ ma ve nyi chehˇ ve le. Aˬ ma ve a oˇ paˇ shaiˍ hk'aw hk'e ceh ceh nyi chehˇ ve le k'oˆ leh, awˬ viˉ ma chi awˬ hk'e na piˇ ve naˉ le. Na piˇ leh yaˇ paˍ chi hk'awꞈ piˇ ve, Awˬ viˉ ma-oˬ, ngaˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, hkuiˉ nuˆ teˇ ceh heuˆ g'a jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve ce le. Yaˇ paˍ ehˉ chi hk'a dehꞈ hteˇ, oˇ hk'e te leh awˬ viˉ ma kaꞈ yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ leh, kaꞈ kaꞈ leh kaꞈ k'oˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ kaꞈ jaˇ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, Laˬ-oꞈ yaˇ paˍ-oˬ, awˬ viˉ ma hk'a suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve ce. Oˇ awˬ hkuiˉ nuˆ hawˇ shehˍ awˬ suhˍ loꞈ-e leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hkuiˉ nuˆ shehˆ ceh heuˆ k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ hk'e te leh yaˇ paˍ chi awˬ hk'e a, Awˬ viˉ ma-oˬ, yaˇ paˍ hkuiˉ nuˆ shehˆ ceh maˇ yuˬ, teˇ ceh ceh yuˬ-a k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh yaˇ paˍ chi awˬ viˉ ma na piˇ ve, Awˬ viˉ ma, nawˬ meh G'uiˬsha ve awˬ miˇ ma laˇ k'oˆ leh na piˇ ve ce k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te leh, a poˍ ehˉ chi ve awˬ hk'e a, aˬ ma ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ suh ve htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ g'a ve, ngaˬ hui hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, bon lawˬ ve, bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve le. Co ha hpawˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'o G'uiˬsha htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'aw ve k'oˆ ve, meuˇ k'aw ceh le, meuˇ k'aw ceh nyi ma maˇ pawˇ pawˇ te leh, pehˇ lehˆ pehˇ lehˆ g'aw baˬ ve maˇ heˆ leh le, g'aw ve geh teˇ geh, ngaˬ hui meh Liꞈ hpu tcuhˇ ve htaꞈ g'aw ve hk'aˬ hk'e te nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve le naˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai g'a tuˬ ve le naˍ k'oˆ ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh g'aw tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a loˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te biˇ maˍ laˇ chehˇ law le. Yaꞈ k'aw tcuhˇ meh Liꞈ hpu g'a k'o hk'e te g'a mawˬ la ve law, a maˇ daꞈ ve tawˇ k'o taˇ yaw mehˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve, hiˆ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ co ha hpawˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve, ha lehˬ ve, caˇ ve dawˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve, yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hawˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ oˇ kaˬ lo tuˬ keu teˇ keu chehˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o leh yaꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a loˍ chi ve awˬ hk'e a, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a peuˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ-a k'o, ngaˬ hui hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ bon chi ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a maˇ shiˍ g'a le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ k'o, yaꞈ sheh awˬ naw hiˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ k'o, nawˇ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˇ laˇ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw henˇ yuˬ ve yoˬ. Nawˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ, maˇ heˆ k'o g'aꞈ mya sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ, maˇ heˆ k'o g'aꞈ mya sheˍ k'oˆ ve, Zeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suhˉ veˆ hk'a shuˍ nawˬ hui maˇ huiˍ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nawˇ laˇ-oˆ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ, suhˉ veˆ hk'a shuˍ nawˬ hui maˇ huiˍ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Suhˉ veˆ maˇ huiˍ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ hui nawˇ la tuˬ loˍ-a k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw leh, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ, g'aꞈ mya sheˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍhpaˍniˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e chi hk'e yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ce. Yeˍhpaˍniˆ awˬ hk'e le, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ prophet tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Yeˍhpaˍniˆ awˬ hk'e G'uiˬsha k'oˆ piˇ tcuh ve tawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ, g'aꞈ mya sheˍ, nawˬ hui dawˇ hpfuhˆ tuˬ cawˬ k'o dawˇ hpfuhˆ yaˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ, g'aꞈ mya sheˍ k'oˆ ve tawˇ lehˬ, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi k'o kawˆ tuˬ cawˬ-a law le. Teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve chi ve aˬ ma ve htaꞈ pa taw leh kawˆ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ leh a yehˇ te-a le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ leh a yehˇ te-a k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ k'ai le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu g'aw dawˇ k'o kaꞈ, aˬ muiˬ teˇ hkui teˇ naˍ liꞈ htaˇ g'aw neˬ dawˇ la ve le. K'awꞈ te k'awꞈ te k'oˆ leh zuhꞈ mehˍ yoˬ mehˍ, maˇ dawˇ nawˇ le. Hk'e k'o aˬ ma ve liꞈ henˇ paˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi piˇ laˇ ve yaꞈ nyi liꞈ g'aw cawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'e shawˉ teˇ nyi na tuˬ ve, shawˉ hpaꞈ nyi a htaˇ na tuˬ ve, shawˉ htaˇ leh g'aw neˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ yuˬ tzuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, mawˇ la htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha kanˉ te-a neˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh shaˉ teˇ suh k'oˆ g'a henˇ taˆ ve yoˬ. Mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a bvuhꞈ deh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon daꞈ hpaˍ shaˍ k'o hk'e maˇ heˆ law le. K'awꞈ g'aꞈ nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ yawˇ hui liꞈ henˇ ve awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw lo k'o, yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ ca ve, yawˇ hui a loˍ htaꞈ te ve le. Oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ te ve hk'e te leh, yawˇ hui awˬ hk'e mawˇ la htaˇ leh, bon hpawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ yawˇ hui nyi ma tuˬ keu tiˆ keu leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui bon yaˇ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh te laˬ chehˇ ve pa taw leh, Mawˇ la htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ te-a k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ hkui awˬ hk'e taˇ pyawˬ teˇ hkui te-a shaˍ neˍ k'oˆ ve tawˇ g'aꞈ k'oˆ cawˬ ve k'o le. G'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, ha lehˬ tuˬ, pyawˬ sha tuˬ, hk'e k'o caˇ mehˍ tuˬ, liꞈ guiˇ tuˬ, laiˉ ceuˬ le, laiˉ ceuˬ hpawˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve, bon yehˬ laˬ k'oˆ a, a lawˇ zuhꞈ maˇ gu cu jaˇ, a bon hk'oˆ g'a na ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ tcaꞈ. Oˇ hk'e kaꞈ dawˇ puiˉ ve le, nyi ma hk'aw dawˇ ve mehˍ le, oˇ hk'e kaꞈ. Hk'e k'o awˬ bon a tcuhˉ k'awꞈ maˍ mvuh a k'oˆ kaꞈ, a lo lo hk'e ce ce kaꞈ maˍ chehˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ dawˇ puiˉ ve naˉ le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve taˇ pyawˬ te-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nyi ma hk'aw nyi ma sha tuˬ, hk'e k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'e yaꞈ nyi ceh k'ehˉ sheˍ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ naꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Saˍ laꞈ pa taw leh cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ leh shiˍ htaˇ, g'aꞈ mya shiˍ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Zeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ ce. Zeˍhpaˍniˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ca, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca, taˍ nehˬ ve nyi ma htaꞈ ca tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma nehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ ve k'o nawˬ hui yoˬ. Naˉ neˬ le hteˇ g'a k'oˆ k'o, hk'e k'o nawˬ hui te chehˇ ve k'o awˬ kaˍ awˬ nu beu shaˉ aˉ naˆ ve, g'a k'oˆ k'o G'uiˬsha laiˉ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law. Oˇ hk'e taˍ pa taw leh, nawˬ hui chi hk'e maˇ te tuˬ awˬ pon, Zeˍhpaˍniˆ tcuh awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve lehˬ, mawꞈ k'aw te leh ca ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. A lo ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a gaˇ jaˇ le. Mawꞈ k'aw ceh k'oˆ chehˇ tuˬ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi shaꞈ ma na shiˉ bon k'oˆ ve kaꞈ yaw laˇ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ laꞈ. G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ laꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, hk'e k'o aˉ hk'aw lo chehˇ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ nawꞈ la tuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, Yeˍhpaˍneˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 3 awˬ leh meuˇ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ce. Suh ve ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ leh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ ve pa taw leh yawˇ awˬ pa geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a keunˍ ve hk'e lawˬ yuˬ leh yawˇ ve a loˍ te tuˬ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ k'o, yawˇ tawˆ k'ai leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ le, dawˇ sha tuˬ, pyawˬ tuˬ ve, nyi ma a loˍ g'aꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ peuˬ k'ai ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve te yaꞈ peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ hk'e yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ baˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, yawˇ awˬ pon yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ geh k'awꞈ la ve chaw hui htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ chehˇ. G'uiˬsha geh k'awꞈ la-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ nawˇ laˇ loˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ ca-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ peuˬ lawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˇ chehˇ ve yoˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi g'awˬ zuhˬ ve teˇ ceuˬ maˇ te chehˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh peꞈ paˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh bon hkawˇ na chehˇ ve haꞈ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ leh shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ peuˬ maˇ leh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ leh meuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le bon uiˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chi teˇ shiˍ ma awˬ hk'aw lo hiˉ naˆ naˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ tawˍ laˇ ve, fuiˉ laˇ deh laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ peuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo law taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keu ve, g'a uiˍ g'a nu kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw leh G'uiˬsha ve liꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ chehˇ ve chaw maˇ chaweh laˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawˉ peu nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ chehˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hk'awꞈ te leh awˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a henˇ ve yoˬ. G'a henˇ chehˇ ve a shu ve awˬ taˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ paˍ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hawˬ caˇ leh miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu henˇ chehˇ ve awˬ taˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh bawˬ ve kaˆ ve htaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ nyi le le henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ yuˬ mehˉ piˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a maˍ piˇ chehˇ ve shaꞈ ma shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le caꞈ hkui htaꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ piˇ, k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve Yaˇ nehˬ shaꞈ mawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon naꞈ piˇ g'a piˇ sheˍ. Awˬ caˉ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw chaweh maw la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ gawˬ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ yanˇ cawˇ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ htaˇ, teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'uiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve maˇ mvuhˇ miˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ ceuˬ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ htaꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ caˉ lehˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Peˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ yaˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo chehˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon aꞈ g'a leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ piˇ-oˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh ha lehˬ a k'a bon lonˉ k'oˍ pui ve chiˇ mvuh ve lawˬ hkawˇ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ mawˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ a shaꞈ teꞈ ve k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve henˇ ve jawˬ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon leh yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ ve hkawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ a yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'aw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˬ co ha hpawˇ lo bon maˍ awˬ g'a piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ ca lawˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ mui laˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ peuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shu yawˇ dawˇ taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo KLBBS liꞈ hpu yaˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve KLBA bawˬ daꞈ yaˇ, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ saiˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ sheˍ. Pawehˇ te leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve suhˍ nawˬ hk'aˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ shaˍ ma ma kaꞈ daꞈ laˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo KLBBS suhˍ loˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, a poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve KLBBS, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve KLBA bawˬ daꞈ, bon hkawˇ awˬ g'aˇ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma na lawˇ shehˉ, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ lawˇ suhˍ, chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon ca la ve, haꞈ ve hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ duˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga paw ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ceh taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, kaˍmoˍliꞈ teˇ maˬ ka taˉ tuˬ ve, kaˍmoˍliꞈ naˍ baꞈ 305, htaˇ pawˆ hkawˇ htaꞈ taꞈ na leh tuˬ leh ka sheˍ. G'uiˬsha ve